Tatou tapuai i le Atua, tatou tatalo. Matou i ai i lenei taeao i le loto faafetai ma o matou loto fiafia, a o ofoina atu le tapuaiga a le atunuu ma i matou. Lo matou Atua e, matou tatalo lava, afio maia lou Agaga Paia e taitaiina i matou uma nei, matou faafoi atu pea viiga e tatau i lou Suafa. O oe Iesu le Alii ua matou tatalo atu ai. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Timoteo muamua, o le mataupu e 5, o le fuaiupu e 17, fagata i le 22, tatou faitau faatasi ai. Timoteo muamua, mataupu e 5, Feagaiga Fou, 236, fuaiupu e 17, fagata i le 22, tatou faitau faatasi ai. O Afioga Paia a le Atua. O toeaiina, o e pule lelei, ia tauaogaina i latou ona faaluaina atu i ai o le taui, ae faasili i e galulue i le upu atoa ma le aoao atu. Aua o lo o fai mai le Tusi, “Aua ne i e fusi le gutu o le povi a o solisolia e ia le saito i le malea, e tatau ona avatu i le faigaluega o lona taui. Aua ne i talia se mau i se toeaina, vagana o i ai se mau a le toalua po o le toatolu. Ia aoai atu i e agasala i luma o tagata uma, ina ia matatau ai nisi uma lava. Ou te matua fai atu lava ia te oe i luma o le Atua ma Keriso Iesu ma le au agelu na filifilia, ina ia e tausi i nā mea e aunoa ma le alofa faapito ma le faailogaina o se tasi. Aua e te vave faaee atu lima i se tasi, aua foi le aufaatasi i agasala a isi tagata. Ia taofi oe ia te oe ina ia sao lau amio.” Ia faamanuia mai le Atua, faitau ma faalogologo i ana Tusi Paia ma ia tumau pea Lona viiga i aso uma lava e faavavau. Amene. I le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le fuaiupu e 21, fai ma matua, tatou faitau. Ou te matua fai atu lava ia te oe i luma o le Atua ma Keriso Iesu ma le au agelu na filifilia, ina ia e tausi i nā mea e aunoa ma le alofa faapito ma le faailogaina o se tasi. O le manatu autu, o le luitau o taitaiga. O le luitau o taitaiga. Ai lava o le tiute pito sili lea ona anoanoai ma tui tele ona luitau, o le fai ma taitai. O le lelei ma le leaga, o le filemu ma le tiga, o le ola ma le fano ua i lau taitaiga. E malu le soifua o e ua galulue ma mulimuli ia te oe le taitai. Ae i ai foi ma ona luitau o le inosia ma le lē amanaia. So o se taitai E i ai ona fili, e i ai foi ana uo. O uo o e ua amanaia ma talia ma fiafia, ua talitonu ma mautinoa, o le a saogalemu ma manuia tagata uma lava i le taitaiga a le Taitai. O e ua fai ma fili, latou te le talia, e le amanaia mea uma lava e aga i ai le taitaiga a le Taitai. O lo o tutupu i totonu o aulotu ma le Ekalesia. O lo o tutupu i totonu o aiga, totonu foi o galuega i le va o Pule ma le aufaigaluega, totonu o nuu ma totonu o le Malo ma ona taitai. So o se taitaiga e i ai ona luitau. Luitau mo oe le taitai, luitau mo e ua i lalo o lau taitaiga. A o luitau ia ia atili ai ona tonu lau taitaiga oe le taitai. Ia atili ai ona manino ma tatau lau tofa fetalai. Ia malu lau aulotu, lau ekalesia, ia malu lou aiga, lou nuu, malu foi lau aufaigaluega o lou atunuu ma lou Malo i lau taitaiga. Taua lea o le logologo faaleagaga o lenei aso. Ou te matua fai atu lava ia te oe i luma o le Atua, ma Keriso Iesu ma le au agelu na filifilia, ina ia e tausi i nā mea e aunoa ma le alofa faapito ma le faailogaina o se tasi. O le lui lea a Paulo le aposetolo ia Timoteo lona atalii. Se i sunui i le loto taitai o Timoteo le auala tatau ma le tonu e ui ai lana taitaiga o le Ekalesia i Efeso. O le amataga o le mataupu e 5 o lo o apoapoai manino ai lava Paulo ia Timoteo i lona va ma le aumatutua o le Ekalesia. E ui o ia o le taitai e laitiiti i le toatele o le Ekalesia, a ia atagia lana tofa matua faale-Atua e taitai ma tausi ai le aumatutua. Ia ava foi ma agalelei i tinā ua oti a latou tane. A o le faitauga la o le aso, ua faamamafa ai e Paulo le aufaigaluega o le Talalelei, ua faataua toeaiina ma faifeau, o e ua fai ma leoleo mamoe, o le lafu mamoe a le Atua. Fai mai Paulo ia Timoteo, i lalo o lau taitaiga, ia e manatua e ua galulue i le upu a le Atua, o e ua folafola atu ma aoao atu, ia tatau i ai lo latou taui. Ae tasi lenei vaega o le galuega pele a le Atua, ua fai ma toatuga. O se mea foi ua faafelavei, ua fai ma faalavea aao, o le taui o faifeau. Faapea lava finagalo o nisi, matua tetele nei taui ma nei meaalofa. E le totogia faifeau, totogi mai luga. Galuega a le Atua, totogi e le Atua. Ioe, moni le aupele. O le galuega ma le faaaogaina o i tatou i tiute uma lava ua finagalo le Atua ua tatau ma i tatou e totogi e le Atua. Ai sa faapea le fetalaiga a Iesu, ina ua ia auina atu ona soo e talai le tala i le Atua ma le faaolataga, ia outou nonofo i lea fale ma aai ma inu i mea latou te avane, aua e tatau ona avatu i le faigaluega lona taui. Lea ua toe apoapoai ai Paulo ia Timoteo, aua ne i e fusi le gutu o le povi a o solisolia e ia le saito i le malea, e tatau ona avatu i le faigaluega lona taui. Ioe, e tatau le taui i le faigaluega, e le na o faifeau, o oe ma oe ma oe, lau afioga, lau tofa, lau susuga, o oe lava o le auauna a le Atua i lou tofi, lou tulaga, lau galuega ua amanaia ma valaauina ai oe ma i tatou e lo tatou Atua. Ia e lavatia luitau o lau taitaiga. O lo o taua i le fuaiupu e 17, o toeaiina o e pule lelei, ia tauaogaina i latou ona faaluaina atu i ai o le taui, ae faasili i e galulue i le upu ma le aoao atu. Faataua e Paulo le upu pule lelei, po o le taitai lelei. The elders who rule well, or the elders who direct the affairs of the church well. O ituaiga taitai ia, toeaiina ma faifeau ma leoleo mamoe o le talalelei, fai mai Paulo, ia tauaogaina. They are considered worthy of double honor. Yes, we are considered worthy of double honor when we direct the affairs of the church well. O le a le mea o le a tauaogaina ai au ma ou worthy pe afai ou te le pule lelei? A pefea ona tauaogaina ia au pe afai ou te le taitai lelei? Faamata e le o le ala ea lea ua upuia ai le galuega pele a si o tatou Atua, ona o i tatou ua fai ma taitai. O lo o matau laulu lava le au tautua, nai tamā ma tinā matutua, ma o latou lima maanuminumi, a o lo o punonou lava, fai le tautua i le Atua. Ae talofa e, e le worthy lo latou taitai. Faapefea ona fai au ma taitai lelei pe a ou vaai atu o le ala e le tatau, e le tonu, ae taitai lava i ai? Ia, ona o lea e fai lau pule, fai lava lou mafaufau. A o le taua lea o le matua o lenei aso. Ua pei o se molimau ma se tautinoga ua fofola mai o tatou luma, ou te matua fai atu ia te oe i luma o le Atua, ma luma o Keriso Iesu, ma luma o le au agelu na filifilia, ia e tausi mea ia ua ou fai atu ai. Ia e le alofa faapito, ma ia e le faailoga tagata. O le molimau foi lea mo tatou, o e ua fai ma taitai, le Ekalesia, le Malo ma le atunuu, taitai o aiga, le nuu, taitai o galuega, ia tatou lavatia luitau o taitaiga. O Iesu le Taitai Sili, le Pule Sili, le Matai Sili, le Leoleo Mamoe Sili. Ua ia taitai i tatou i ona manuia ma ona filemu. Ua ia taitai i tatou i le ola atalii ma le ola faavavau, i lona maliu ma lona toe soifua manumalo. Manuia oe Samoa le atunuu ma au tama fanau uma lava o i ai i atunuu mamao. Amene. O le pese 77 tatou pese mai. Afio maia Iesu e ina afio mai, naunautele ia te oe o matou loto nei. Tatou tatalo. Matou i ai i lenei ituaso le Alii ia le Atua, manatunatu pea ma le loto faafetai i lau pule alofa, taitai manuia mai ai lou nuu, faapea foi lou atunuu uma nei ma ana tama fanau, o matou nonofo valavala i atunuu mamao. Faafetai mo manuia o le ola ma le malosi ua e aumai mo i matou i lenei lava taeao ma lenei foi aso fou. A o matou manuia i lenei vaiaso atoa, matou galuega ma tiute, malologa foi ma tuuaga a fanau, ma nai fanau o faaauau pea le taumafai. Tausiga manuia a lau Afio le Atua i matua matutua o lou atunuu, faapea foi si o matou nuu nei, aua ua tautoaluaina lava i lou alofa ma lou filemu lo latou soifua matua. Faamanuia foi lau Afio e ala i lou agaga e faamafanafana ai ia i latou uma lava o lo o faanoanoa ma loto faavauvau. Aua a afe ane le oti ona matuitui lava lea o matou lagona. Faafetai Tama e, e te le tuuna lava lau fanau, taimi e tiga ma mafatia ai. Aoao mai foi lau Tusi Paia ua e faamanatu ma faailoa ia i matou, o ou lava ala sili ma le taua ma le mama, matou te savavali ma mulimuli ai. Lou faaaogaina ma le valaauina o i matou taitoatasi, e ala i tiute ma feau ua e finagalo le Atua e tatau. O le toatele foi ua e faaaogaina e fai ma taitai o lau galuega, le Ekalesia, o le Malo ma le atunuu, totonu foi o aiga, o nuu ma galuega. Faafetai faaaogaina o i matou. Faafetai i lou amanaia o matou tagata e ui lava ina faatauvaa. Sili lava le faafetai o le faaolataga Iesu, na e tapenaina mo le lalolagi ma i matou, e ala i lou maliu i le satauro. Tanumia i le tuugamau ua toe soifua manumalo ma ua e tatala mo i matou le ala i le ola faavavau. Tumau ou viiga, o le mamalu ma le paia ma lau pule aoao le Atua, e oo lava i le faavavau. E agasala lava i matou, e le gata o lenei tapuaiga, lou nuu, faapea foi lenei atunuu, agasala i matou o e ua e tofia e fai ma taitai, ona o matou loto soona fai. Le Alii e le Atua, ua matou tatalo, ia e faamagalo ma faamama i matou. Foai mai loto fou, fai ai matou ma taitai lelei, e amanaia lou finagalo ma lau afio ma le valaauina o i matou, ina ia matou fai lava ma taitai, ua e faaola ma faaaogaina. Matou tatalo ia e faamanuia i le atunuu o Samoa, i ona taitai uma lava, foai pea i ai toafilemu, faaauupegaina, auupega mamana mai lau afio, taitai ai lenei atunuu. Taitai foi o au Ekalesia, matou maua le Alii ia le Atua, le mana te foai mai, fesoasoani o lou agaga, fai ai matou ma taitai o lau galuega ma lau talalelei, o e ua taumulimuli atu i lau afio. Faamanuia i matua, e oo lava i fanau. Faamanuia galuega ma tiute o le aso, a o tapena atu i matou mo le faaiuga o lenei vaiaso. Manuia lau aufaigaluega, o e ua e faaaogaina e momoli lou finagalo ma le talalelei, Samoa ma le lalolagi uma. Ia i ai le Alii i lau taitaiga, avatu lou filemu, malolosi, aua le valaauina ma lou faaaogaina. Matou tatalo foi, manuia si o matou nuu nei, i ona matua ma ana fanau. Faaiuina lava lenei aso, i ou manuia e tele. O a matou tatalo ia, e ala atu i lou suafa Iesu lo matou Alii, a o le manuia, le filemu ma le alofa, atoa ma le mafutaga fiafia ma lau afio le Atua, o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia, tumau i luga o i matou ma lau fanau, nei ituaso e oo lava i le faavavau. Amene.